Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Uh, mutende mukwai ndemona naisako mukucherwa na program natimyeva. Remember ndamyeva ati ine lyonse nga nalanda ati ndeva live ndakunka time. Ndemona nacherwa kuna 30 minutes, this is 16 hours nomba apa yakwana. Nachiva kuchiliro kukalulushi apana limyeva ati ndi mukopa Belt Province. Emo ndebombera mukopa Belt Province nokumona busheva mufulira bekele shani. Vachingola bekele shani. Mwe ma radio station mwe bachantumira amafoni na chikwate chiliro lelo na chakalulushi. Eko nachirashika vanko besu ba Kennedy Simukamba ndemona ndetoterana pali bachambishi na bakalulushi. Epa shiri pakuleka pakuikatana na chimona bachambishi bachisa kula kalulushi. Lesale mupala mwebe na kalulushi and chambishi we are one. Ama politics tengala tupatanya na chimona bengi so many political party leaders abati bako kulya. Awe pashiri pakuleka na mwema sevo servant mwe bachi bakuli chide chiliro lesale mupala. Ila shitulela ndapo yaba ECAO lintu nachimilaya nachibalungu ndefu kumyasuka pali press briefing mwakwete o mwale chita dress e mwale chita dress chalo ine na ala myasuka ine shipitana mumbali ile ine shitina ine shitina ndisafe pa public na landa because state ndikadene chintu kumutima fuire na myeva fintu filenda so omona ishira mkopa Belt Province ndemona na ikala ndemona 3 days lelo. This is 3 days. Icha before nshira ya patali. Ningufwa information muna mkopa Belt. Ninkwata information. Mle kwata ma meeting, legal meeting. Ine na alimievele. Na alimievele shifwa no kumibepa. I, Mr. Ground FBI. I will not allow Lungu kuwela. I will not allow ECAO kuwela. Tafyaka bombe elo nelili nefuire ndechita monitor countrywide chalo chonse. Ine nshibe pana bufi ndamyeva parwanti. Ine nshiri muntu wakwangalilako. Shiri muntu wakwangalilako ine mwilamute oyo twakumanya ground wakutwalira ah. Ine shiri muntu wakwangalilako. Hi Mr. Ground FBI. I will not allow Lungu kuwela. Tuweshe fimbobosa vaputi vamapiete vakafimfita nga mwalolesha sana ichilengere balungu babwere mu active politics kuli abantu bamwe fimbobosa vaputi vamapiete abo bale mu forcing at awele abo bale ibila abantu indalama abalanda abo bale ibafyapo bale fwaila ama contract bale lyafe beka beka. Remember ushe baisiyo balilipire ba fama, ushe baisiyo balilipire ba maritali, ushe baisiyo baliterenshi muri chino chalo only dictatorship yoto amweni. Lelo balungu bese pa media bale baba media kwe bati nimbona dictatorship na isa. Malabisha yo na imwe. Ama politics te yabana politics. Politics te yabana. Politics te ku change. Te kwa kweba fatina lali lo ndebe fichalo ah ufira wamona. Ushena tekeresha ni chalo. Alungu bali mipere time kumunenu kuteke chalo. Mwadifi wa fyapa utatutu kuteke chichalo. Fisho fotoa mwenu utungurushi wenu. Oni da masle queen e alechita benefit. Oni di fimpobosa e fya sende ndalama. Amasle queen bale bekata na mahupa bag ya ndalama. Uko bag ya ndalama. Like ula sle queen ba iketene chola cha ndalama ma ama dollars. Abo mbele kwi ni kwi safumisha olupia elo chindo echo mwile laba kwachoke na mwone fintu tafili bwino nomba which political party leader wala challenger HH ni manifesto njakwete fimwe fintu mule tontonkanya. Muletontonkanya na pakuya mukuchita address ba Lungu ifintu tekwela fye pa media mukuchita address. Which is iyo ini information yo mukwete ba Lungu ati ifintu na filubana mu Zambia. Eh? Bela michita mislead ba Lungu. Ba Lungu ama election mwalilushile ukulusana pa State House. Nelili ne bale mibepa. Ine na myeba lyonse ba Edgar Lungu nalimitemwa. Bela bibomfya muli bakfyashi. Abo abantu abamishingulwike abo balemita mislead. Stop please. Stop misleading people. Na mumwe bashingulwike ba Lungu na papata mwibaletelela. Ba Lungu teti balo nobuteko. Nakana ine nangu balitekele pwe chalo teti bapoke ubuteko pali ino nshita ba Edgar Lungu. Isiyo teti upoke ubuteko pali ino nshita. So twalasa kwata time unde mwana starting 16:30 abalefo okulanda pali lirashi mwalasa mukutuma ni 0966 29 27 79. Remember program number 1720 maybe 1730 nishi hapa. This is 1604. So twalalanda bushe chinshi balungu balefwaila ukubwela futi bushe chinshi balungu bakoselapo muli active politics yabo. Twaliumfwa kuli afimpo bose file babepo bufyati babwele bakesa wena my election. Bemona kwa cheche chale yangala tale yangala. I know kulutuma mistakes utunono tunomba kwa 10 manifesto. Bushe mwala ibensha ama Zambian. Bushe mwala landenshi pali ino nshita. Yomba emocho mulile cost of living opantu abantu bali aulo tumpundwa chukubwela fyabufi balungu teti mubwele mwalipwa. Mwalipwa baisi yewe ineshile mpitana mumbali. Teti mubwele ba Edgar Lungu ta pali winga mipere vote ino nshita. Mwarushira ma election pa State House. State House abantu mwale yana bobu mwale nwana bwa menshi. Mwarusa ma election. Tamulipo na pa ground bila mibepa. Bela mibepa. Bela mibepa ba isi yeo. Politics te abana. Politics te akwangarako. Leke kutamisirija abantu. So, nalaba namba ya kusamu kutuminapo 0966 29 27 79. Mweba kwete fya kulanda kuti mwaipusha ground ulendera pesa. Nge fitulemo na current affairs 0966 29 27 79. Kuti mwatume yo namba imbinala lemba paka pepala so that mule imona. Ndefo atulanshanye why Lungu akosela pwefi why abela bita pantu munangu ali mupere chance bali shabaho na ule chalo kushaba kongole ndalama imita pendo umuna walipira umuna walipira militaries umuna wapera bafamo rupia umuna waleta free education nomba bena ni manifesto nchi bakwete bala ebesha mazambia kwati uke fintura fishupa nomba which political party leader uwalafunyapo HH musango chibala mfunisha po HH because umuna waikire 23 years more position kuti chasumina kusamfunya muri 5 years ni kwisa ama political party yonse afuma papa ifi Lungu alefo kuwela busheni ni pia alibwerere MMD alibwerere tuise tulandira ya mashu ine shitina muntu kuti watu mafoni pole fwa ila 0102 ndi mukopa build province emo ndebo mbera mukopala lekeni ndembe namba mwala samukula tumina po wonse fi ndefwa milange namba mwakula tumina po 0966 29 27 79 past 16:30 nishtuamba ama phone call for now. Therefore, I'm still explain why Lungu aberele bita, why Lungu afidilo kulipira mali ama contractor, why afidilo kulipira aba farmer aba. 0966 29 27 79 yaramba pa 16:30 kuti mwatuma konsoko mubiri ishina lyenu uko mwikala nofo mule mwana current situation ine shitina muntu na alikuwa tene mbo 10 pamatako. Ina I don't care pantu yo alikuwa torupia ifo fya kuishiba we mwine Lungu teta wele Lungu aliona wile chichalo aletela ama criminals kula pere mpia masile kwenu kula pere bamizisha ni mpia rumba lupato rwasha ni treating musango sha no elifere ndebwera ne mingala tonshara bonse shoshile twalala ndalekeni ndembe namba tulipak program hapa 17:20 ni sitwalisala program 16:30 yalaba ni phone call program kuti mwalanda ama question ofo mulefo kuipusha tulelanda ma politics aya itutiani politics teyabana politics teyakute ku change ma politics aya kuti mwaipusha issue ya convention indishiba so many issues bausampa bombala ba UPND bausampa ni PF amwe PF badingana mwana cheche chapana bomba file na tesha nomba imwe mwabiberera fe fya bufuntungu fya malabishi ifya ma dongo dongo. Ati rebranding ifya bupo ba stupid imwe. Lekeni ndembe namba nalamipela. Ine lyonse ndamyeba. Mwebale nchita follow. Ine nshili wakutwalila kwe chinsenena. Elo ine nshitina muntu. Mukaluse ico mwatemwa nga cakwati uleangana na Mr. Ground FBI. I'm in Copperbelt Province. Nali uko ku Lusaka ndemyeba. Ndi pa town mu Cairo Road. Tamwalefo ukunkumanya. Nali mu Palevi Mopada. Tamwalefo. Nali konse kuma mall. Ewanika mall, East Park. Lyonse ndashinguluka mu Lusaka uko ndamyeba. Ine nshitina muntu. Nenda intercity. Kuli matawa konse uko. Konse ndashinguluka uko. Elo lelo wise mukuntinya te ku Copperbelt week sako. I'm in Copperbelt Province. Namipela 24 hours. Nga mwafila ukunkumanya nshita mwakwata amano. Ndi mu Copperbelt Province omo ndeshinguluka. Stop intimidate kwambo kunchita intimidate ya aya ma politics. Elo ine shitina muntu wandi. Nalikwatene mbo 10 pamatako. I'm warning you mwebale tinya ground. Ground. Ine shiri muntu wakwangalako. Kamituse mbindi. Nkamituse mbindi. Ine shiri muntu wakutabalira kwe chinseni nacho pantu wabefi. Eko nafumata wakwishiba. Nikapunge kakelamba. Efo twaba ifo muntu wandi. Nota chikasumba kakelamba. Kapungwe kakelamba. Nafa tata ishtata ni lunshumbu wambwa. Muntu wandi shiri muntu wakwangalira kwa ine. I don't care ndi mwaushine. Nota chimwali kwa toru pia. So 16:30 nishitwa isura program ama phone call. Namba ni inde bonfye. Imbitamule imweni kesha bwino bwino. This is a line. Limbi njibike so. E namba nde bonfye. 0966 29 27 79. 0966 29 27 79. 0969 15 29 99. Ile monekana mbeyo. Ile moneka namba ya, ile moneka ya. Yale moneka namba ya. Nota chota yale moneka awe. Mwise mukutuma, mwipusho mulefwaya. 0966 29 27 79. 0966 29 27 79. 0969 15 29 99. Mwise mutumya manamba laya. Twabwerera kuita swali umfwa eko mufyashi Edgar Lungu kwa chitira address chalo. I'm sure nali busy, nali kuma radio station, nali kuma farm uku mwana bushe ground ilishani. Eko ba MP ba kuno baishire kuno kwino ko ndikalurushi. Uku kolonganika ba district ba constituency kula bebo kwa ati Mao Sampate PF party president. Lekeni mwebe. Nilike mu clear picture. Game yali pakale. Mao Sampani PF party president until 2026. Tatulekana ni democracy. Kuti mwaya ku makota aliyonse, kuti mwaya ku Europe, kuti mwaya ku Tanzania, mwachitapiu ni nsambu ni democracy. Ni democracy. Ni opinion ya ndiyo Nelanda. Kuti mwaya ku makota ali 1 million. Mao Sampani PF party president until 2026. Right now so. Bemi bepa ati ba PF bali pa ground takwa ba imbi PF ili pa ground ya kwa Sampa. Ine shile mi bepa no mufi. I know abena mano mwambana kachinda ne bumba yako bala bonse mai jackers bali ya. Fimpobo sapara ni ba group fili bakala lila fe. Convention as we are done twalipwisho mulimu Mao Sampa APF party president until 2026. Bemi chita mislead. Loleshe ni convention ya kwete Edgar Lungu. Ni banya itile. Aitila ma thugs. Ushe kwali kwa ma delegates. Ushe kwali kwa province. Ushe kwali ba national. Program kale yapwa. Mao Sampa ni PF party president until 2026. Demi chitaoni ya MP. Mema MP nga wabafi against na Sampa. You mukalusa office yenu. Mulino kulusa ma offices ndemi ya fechinka. Apa penga paso tualau makoka ka briefly fye tuma by election tubili. I think ba Mao Sampa we need to tuweshe kofi abala tumpa ma by election tubike kufana kuka mfinsa constituency na kuna nkanyoko pambashi tubike kofi ka by election so that womfwe nimbeshi bati tamukwe damaka Sampana kwa tamaka kuchita expel member of parliament 100%. Ukufumya mu parliament nga ule mwana kuseka. Leader of opposition bali fumyamu mundubile. Kampyongo muntu balifumyamo chief whip mulandu wakwe bati stubborn ukuibika pa bakampyongo apa tefu ama politics basenda file. Ichalengele Malanja aluse seat ninshi ukulandalanda, ichalengele Bowman Lusambo aluse seat ninshi ukubosabosa. Limo ifwe fwe babemba tulatila ati ukusenda icinsenda ku nkoko kunakilila. Tefyo bapoka ubuteko efileisa ba Lungu ati bapoke fye ubuteko pa maka. Ubuteko tabapoka fye nga ubwali bakupela wapoka fye. First ufwile wamona ni nshila nshi ndepokelamo. So mwe balelanda ati Sampa te PF party president, ba MP are warning you. Mukalusa ama jobs, mukalusa member of parliament uko. Ifi lelo Sampa saina signature pa alembwa kwebo kweba ati ine Miles Sampa na muchite expel MP ninshi walusa seat walusa na ma benefit. Nabo bene tabakakukonke. Ichefyeni umulembo wa chipuba upwila muli tumfwe. Umulembo wa chipuba upwila muli tumfwe. Yonse ndameba ine. Ama politics te yabana. Mwikonkerera bale mita mislead ba MP lwenu namyeba ine. Ifi lero Sampa bika professor signature saina walusa bu MP by election nshiyabako namyeba ine. Sampa nangu mu Google right now, just Google who is a PF party president currently. Yala kweba ti Miles Sampa. Ifyo ndekwebe fishinka efile chitika right now. Abengi na bagugula file balesa bale na mashina balesa ngapo nyawe. Lungu ile ile that former. Nga balanda that former na currently na fipusana. So if Lungu eminati oh, Lungu twali mupoke chipani. Lungu chipani chi ali chona ula. Alefwa kumfofo twali landa. Ale bombana ba puti, ba mapiete, ba kafimfita, ba chintala, ba ntala misoka. Abantu abengi tabatemene okufuma mu PF. Nombo mulandu wa kwa Lungu, abantu balisamba okufumamo. Ifintu ambira okulachita muli chino chalo, tafyaweme. Ama contract abo. Bambi balesenda ama contract abo fundungu. Bambi nambi babwera po fino balipira na ma contractor. Bambi bale bule mpyo kula inda na masile kwinu kula kwere ndiko kula kuma Dubai. Kulashita ma corruption. Ukuingire nchito muntu kulipira 15 pin 20 pin. What kind of leadership? Efyo mulefu ana futi fika wele. Bushe mwe bana Zambia tamule mono fao na wile chichalo. Inkongola ale kongola bashabanya bakasabanya ilero babwela kwebati lero trefo kuba ku president agenda balefo kubwela. Ukushabanya amafi umuna wambo kula pipa. Bashabanya amafi umuna wambo kula pipa. Imagine wasonkere nganda washawanya ulefo wishidemo ese mukula kupipira amafi yada. Ambo kula kupipira amafi futi ambo kula mupontera. Kutunkwa kwa imwe. Simple and straightforward. Lungu bali kupera chance kumunobe wateka 7 years. Umunobe muli 2 years. Ifirobo wachitini muli no chalo waleta dictatorship. Waletere ichi chalo kwa chitimbika tuishi. Chalo chafikire kadalism. Abantu nomba mudola tabalenda ba police tabachindeme. Mwalife NATO forces. NATO forces. Kundolo kwa kwali ati NATO forces. Mweba ikala mundola you remember mlevi. Kundola kwa ati NATO forces. Finish ya chitika. Police tachindeme. Ero lilanda chimulo bitaliteka bwino chalo. Balungu ensonye buntu. Balungu twala mituse mbindi. Ero ine shitina pantu mwalikuwa toru pia ine shiri muntu wa kwangalako. Ine na alikuwa tene mbo 10 pamatako. Ine I don't care pantu mwalikuwa tefi malala mama billion ine shitina. Ndanda fena alanda because imweta mumfwa. Nga mwishi ba chichi chalo kuntanshi kuchitabefi nga tamwaona wile chichalo. Fisho fu mwabo mbere kwa toke. Kupela masile kwini urupia mwalivo omba namba 1. Kuleta kadalism mwalivo omba. Ineshi mwene mwa mulandu muli ba UPND. 90% na bachita for few ma promises. I know te muno mweka fiyo idulile. Ushe ku Tanzania fiyo bareshita shinga. Ushe ku Zimbabwe fiyo bareshita shinga. Bread ni shinga. Ushe ni muno mwene fe Mozambique. Mwila kwata a trade. Mwila kwata mitimesha ufundu. Na alibile bataba bonse ba emine na pa PF aba. Ni tribalism mwila baleta. Na pali sante rwafuile badi emine bonto bantu 12 bonse balefa ku president. Chishimba Kambwili alefwaya bu president, JBM alefwaya bu president, Mutoto kafwa, Mundubile alefwaya, Mwamba, bonse fye bamo bene. Bushe why teti basendelepo fye umo ukweba ati twalamusapota uyu wine mubemba? Eh? No kubula kwa bena Malanji balaba batangisha. Babula Malanji nangu babula uyu wine nani kale uyu Monde bamubika ku ntanshi. Ekwishiba ati abantu aba ba tribe nyaba bene lelo tabatasha. Ece caliletweko ku Lubemba airport teine UPND bali naliya isanga airport limbi tamwenda nkamita bale ku Lubemba kwali ba airport bali achita commissioner ba UPND ba president ece chuko mwapindika kwe fimashiwe ece chitaba bwino atukana ku Lubemba. Stop this nonsense. Umuntu nga aleteka bwino chalo imwe tamulefimona filya mulefwa kese landa fati refilira munsenga mulefwa akabomfya maoda kwa choki apa pena bane twalabwesha ka revenge. Muletasha umuntu nga aleteka sometimes mwachita ku appreciate those people abashingulike Lungu abali musupport ati lelo tulefa Lungu abwele. The same people abali muchita expose abo bena bena KBF abena bena GPM, the same people that Lungu ni criminal kamufina kanyoto amachi wa GPM alilandile KBF, the same person who alilandile Lungu na unaona constitution ayapangana Zambia must prosper. Lelo Lungu awama abena abo bena abena abo wine mutila bali sambilila we finkobosa baputi ba mapiete bakafimfita bachintala abo bene mupenda bali ya kumangalandi kumaziyali basangwa. The same person abali alandi kwa Lungu tali eligible ukuyiminina ate achita so in 2 times tali eligible. Lelo futi sangwa isa abwera ate Lungu ali eligible tekutumpoko The same people sangwa umo wine. He said Lungu alichita so ini imiku ebili tafiro kwimina ini third term constitution yakana. The same people lero aleisa pabweru pa media ukambepa abantu ati Lungu ali eligible 2026. Fyakupefe na imo. The same person Kalaba he told the nation, oh Lungu nikabolala na abantu bakoma ministers na afuma muna mpanga Democratic Party. Ile futi awela alefwa ukula talentani ukula enda na Lungu. Ni hatred, ni tribalism. Lekeni fye muneno ateke ishita yako ikafika. Ishita yako ikafika mupeni chance ateke chalo. Tatukwete opposition right now. If we ba PF iya basampero twambo kutali branding. Ero twambo kutali branding ba Lungu bali ona ula fyonse kwa mchipancha PF. Ama structures yonse ba MCC bonse ubole fofo kwa muri bo MCC kamu aleta alina ba Edgar Lungu. Twalikweta abantu mu PF abantu abengisana people like Gosa Simbia Kula, Wibasi Musa, Yamfa Mukanga, bantu balabonsa ba mu PF abena Guy Scott. Ukwisa abaposa fe panse ukuyaleta fe fimbobosa baputi ba mapiete bakafimfita alabisha fyakupupa fere baletele balungu nani wingasumina fere fyakupufa baletele ba Edgar Lungu yala nonsense yala baletele yala nani wingasumina fere fyakupufa ero lelo balesa pabwelu ati yo twalarusha maminzo ya legal battle which legal battle ba balungu we mwigengela mura te balungu lekeni myebe nangu ye wine ka ngombe alela tasha te balungu mwalanda bwino ifi mwalanda twalabombera papali pa legal shansheni balungu tapali nangu mwinga chita insight ambire nkubana beno umwana wenu baikete na imetoka station huko alikwisa lero kufyalo nishita mumwebera chisaso chitelayo ti mu Zambia murefu amule bika abantu kuntanshi mubabomfye Kambwili lero alikwi namu yakokola kuli Kambwili chasakanwa chamuletelela ukulandalanda ngekalo quiet kwali babantu abakwate milandu shali kwafena no bengi ba politician abakwate milandu batta makabomfu bale bapishanya mu makoti nomba bakambwili balifika palya Kambwili Chishimba Kambwili alisafika palya ichalo chila muna uyalendera nangu ninabona Mr Ground once nkaba MP bakambo kufwaya ushe ground au papo abana kashibanga ushe ground history yako yabashani ama record yako atapo yanga bakambo kuchita find out kufwailikisha nimbife mulalaba bengi ba politician abakwate milandu nomba bakambalisa imona bita kusaba bita Kambwili munankwe ali mwebere tekwa alliance ukukana kanisha sibando kumweba vice mwe ushe echeche wale batamfi abena kanisa sibanda nangu jibbe mwa mutamfishe nomba lero abipira pesa echeche because bali bonse UPN. UPND ukwishibika ku marural areas naba bene abantu. UPND ukwishibika ku marural areas uku kuno Muchinga Luapula nyaba bene people like Kambwili, GBM, Canisius Banda kuma Eastern Province uku e balengele UPND aba popular uku. Ilelo futi lelo bayaluka ti Lungu ali bwino. Abalecita futi expose Lungu, abalebombela pamo na HH, lelo futi HH abipa. Tekutumpa uku, tekutumpa uku balecita uku. Kambwili fyakuitemena ukulandalanda ukulabosa umungulu icasakanwa ama politics efo basenda filya. Bengi bakwata imilandu, people like abena Dollars lyabala tashilamba no kwamba, bena Kampamba Mulenga bala tashamba no kwamba imilandu shabo, but balikala quiet, balalanda nomba tafimonekela. Nomba bena Mundubile balechalinga balusa amasiti ala leader of ukulandalanda, leader of opposition every day bala kupela motoka free, ing'anda free, DRZ minister chimona position ya bu minister. Are you aware at leader of opposition chimona bu na bu minister? Because motoka yako ilakwata flag ni DRZ, ing'anda fyonse bala mutapula na salary bala mupela leader of opposition. Nomba ulelya ku buteko elo futi uli against futi more instead fimore ule chitako fimbe at least. Nomba ule fo monekele kwa chinimbi nobo fo abapo nomba takwali bambi ba leader of opposition fyakuitemena fyonse filya bena Brian Mundubile kampyongo lyonse finga wafuma mu parliament notuma suti ule ilanga no alelanda nokulanda tifo omuntu ngali kwata olupya kumwita twamulonga no ali stubborn wali Minister of Home Affairs finshi what still mwaleshita ama fire ambulance isho myotoko sho mwale ibe ndala mesho 1 million US dollars finshi ofu mwachita mulishile mpia corruption furufuru mwaliona wile chichalo elo imo balungu lelo mulesa pa public twalalwisha tapali nako mungachita insight balungu kumilonga fino onse wachita protest kwikata tamukwete na impact nangu mwalikwete system wa OP mwalikwete amasoja bale mipera data apata mukwete impact ichalo bali poka kale chaba na mumino ya kwa HH whether lero mwingalanda ati mwingachita insight ati ambeni kuima bakopa belt ambeni protest bakaye balira po kumi kata bakekate no yonse ukachita protest because one Zambia one nation taturefo kuta divide chalo Lungu we mwine fo iletere fo mu active politics wale folo lupia lwa chalo free motoka bakupela free security free we mwine wabwerera mu fyakupuba ifi fyakupuba wabwerera mu ifite fya mano ukukutumpa. That's why abantu bala kutuka mo elo tawakachindamepo elo walishama. You think abantu bakakupela umuchinshi ala politics teboy nawera mu active politics mwabensere umuntu wandi mwabensere mu active politics mutemo akwangala wewe mwine nali yadde walira ndati nimbwera mu active politics. So let's expect kwati abantu bakakupela umuchinshi father of the nation kwisa father of the nation mwalenda na musician country to country bamizi umuntu obe alenda file moneka aenda kufyalo debt structure ngaputura fyonse mwalitashapo bafama balipira mwalitashapo mwalipira bafama ba contractor mwalipera rupia mwila kwato lupato mwila kwate shimitima shabuloshi nimwe bakafimfita nimwe baputi nimwe bamapiete bachintala mulifimpobosa nimwe bamakunkutu imwe nimwe bamakunkutu tapali nobo mwengatinya imwe chiyo twala lwisha mwana shimwala bomfya baisiyo tamuli power which people bo mwala bomfya bo bene bambe atinga fyashupa twabomfya citizen nangu benga mifundinga balasha nangu ba China awere bale mibepa kuchi wabwera techu were muri kino chalo nangu lefuata ulefuata lekutuse mbindi Mao Sampani PF party president nangu lefuata ulefuata lekutuse mbindi muntu wandi politics te yabana nati mwene fintu na fishupa te muno mweka mu Zambia kabye ku Botswana wipushe kabye ku Tanzania wipushe kabye ku South Africa ku South Africa na menshita kwa balimbi 1 week amalaiti yalaya mu Tanzania mu mwino mufira amatipa ya fiwo yo ine fiwo mulelira how much per liter bushe imo balungu mwalikwezeshe dollar mwalikwezeshe umutengo wakungo bunga mwabusangire palishinga bonse ba politician fo mwaba ba PF pakwina ma election bale bati mu money in your pocket bushe bali mwene mu money in your pocket abantu bali nani wo babikepo mpya mutumba tell me challenge me tell me ati ine bale mbike mpya mu matumba mwaishire fo kulasekera mukula pela masile queen mpya yani na masile queen ende sumina amasile queen bali chita benefit because twalifi mwana na evidence ya ku police uko mpya bashisanga mu nganda umba wachimosho tatwa mwana mpya nishinga yalama ule mwale ndana yo nishinga yakwa taba musician ama empowerment mwale pela musician. Eh? Natwishibana kuno kwine kuli tulubona muno mwine mukopa bele kuti tekwati ba UPND nende ba defender no ndelanda pa filayo ama promises o balela abantu 90% abachita fulfill utu twishile mutu akwe bati eh ubunga shani ah ah ni nshita ni nshita utu tonse tumulemono twishilemo ndaka ye ni nshita tumona muleilishanye shani nakuno kwine kuli tuma issues oto ndeumfwe naba ye shani ku migodi shani ama tax shani bakabusha ku madumps ninkwateyo information ala office yalishupa iwe wine Lungu kwisa kubula tibika mumulya elo nomba nabantu bengisanda ti ah twaigongamo abantu bela kuchita mislead Lungu bekumona kwati uli popular taulipona popular iyo insight uleba tukebe abantu akabusha efyongo ndekweba uleiletelela uleyapwila umulilo pamakasa ama politics tefu basendefi na mwisa bad 0966 29 27 79 kulande shinane ko muletumina nuko mwikala na position mwabapo nga mwaba mu chipani cha PF nga mwaba mu NDC mwalanda ni democracy maisosele Lungu aisele Prime TV Lungu aisele Post abo bene bamembi abo amakampu tabale tabala manapusuku babesalile Post lelo bali ati Lungu abwele bakarabe bali ko front PF too much corruption bachite expose PF lelo PF yawama abo abena membe abena sangwa bonsa bwe balene Lungu tetemine third term bali mwimina lelo futi Lungu awama. This woman mfati kuli ama political party leaders, which political party leaders ni bitterness ni hatred kupata fyo muntu because the same people abali to expose you in Lungu lipoyo so ni finish for twala mfofu balala kutumpo kubale chitoko nindishibe fintu na filubana nomba tuma issues tukwete pali nomba number 1 tulesha pali peace umutende wali ba important because nabaleta peace ba UPND uko kuchilo nachi atakwachi ba mapanga ba PF ko bachiba ba UPND ko bachiba nefitenge bachifala bonse chachi murapo ya doza yenge chufwele nomba bena balungu buteko bwabo twale mfati balela ningo tumigoti twale mfokwe bati balungu bale kadalizi muli matamu na ufwele chale kusuma mulopa banga abantu baponweke ku UPND kukasa mu kuba UPND banga abantu baponweke muno mkopa belt wa UPND banga abantu mwablokere wa ECL fyonse fyo mulelaba nga mulela ndati mulebwela nanguli branding akumbeni kwebela abantu ifu mwalelo fyanya mwambi okufilondolola nokufipika mu clear picture abantu bakwate chimunwa not if mulebe pa abantu ati mulebwela teti mubwele ba ECL muboma ne fimpobosa ba makunkutu ba mapiete ba puti ba kafimfita bantu mubombana bena. I will not allow Walungu kuwera until 2026 ni mausampa PF party president. Imbindi ena tule mitusa. 0966 29 27 79. Ku chefi yako ni 1 minute ni mwapela ku chance abanenu trefa tule sambilira bana. Ma politics haya. Kuti mwatuma mafoni na isula kuti mwatuma 0966 29 27 79. Kulanda eko muletuma oko muberere mwalanda. One Zambia one nation. 0966 29 27 79 kuti mwatuma foni. Ine nshitina fwayo kwa kufira yero mukakose noko ine nshiri muntu wakwangalako nakwateni mbote I don't get mwali kwa torupia ngamituse mbindine balumwa lona wile chichalo amasile kwini bali chile benefit muri chino chalo ifo twabwerera pofi oni da masile kwini abo na ma contract abo bwami mwali furu kwa pero rupia fyonse fyali fya kufuntungu umuntu kwingira nchito kulipira 15 pin 20 pin tene UPND nebo PF but file na mebo firubo mwale kwata li branding yo mule muyafe maoteomo lelo mwishi wa secretariat byonse litamwale kwata ma press briefing mwale yako Prime TV lelo ro mwishi Prime TV ro mwale isala no kuisala Prime TV why ro mwale pali president mwale itala ku Diamond mwale yako ku Diamond insoni ebuntu insoni ebuntu 0966 29 27 79 kuti mwaipusha efo mwirefu aya mwanjipusha question Lungu akwete convention ya iliko 2014 mausampali wina nomba na ifa twali mungalato bale mwana kwachi bali chinja takwaka bembi convention chali pwa leader of opposition bali chita point umbi ni Robert Chabinga chief Anthony Mumba fyalingira mu system fida. Apa so tulelanda ba registrar of society, Mao Sampa APF party president. Ifibi fili open, kabiyeni ku makoti omo mulefwaya, mushinguluka amakoti nangu 1 million, na muno mu Zambia mufume muye kunsa uko. Lungu ni bitterness ilya. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.